Սրբոյ, ամէն։ Մեր սիրելի շրջանաւարտները իրենց աղօթքները բարձրացուցին եւ մաղթեցին վարդապետներուն եւ քոյրերուն համբերութիւն։ Ես ալ կը մաղթեմ ծնողներուն համբերութիւն, որովհետեւ ճամբան դեռ երկար է, մինչեւ որ ձեր զաւակները տեղ մը հասնին։ Սիրելի շրջանաւարտներ Անարատ Յղութեան Հայ Քոյրերու վարժարանի, եկած էք այսօր այս Սուրբ Խորանին առջեւ ձեր աղօթքներով եւ սրբազան արարողութեան մասնակցելով ձեր ուխտը կատարելու եւ հաւատարիմ մնալ քրիստոնէական ձեր հաւատքին եւ մեր նախահայրերուն մեզի աւանդած ժառանգին։ Սիրելի աշակերտներ, վստահ եմ այսօր, ինչպէս ձեր վարժարանին տնօրէնութիւնը, ուսուցիչներն ու ձեր ծնողները, դուք ալ այսօր յուզուած էք։ Ձեր դպրոցական կեանքին մէջ առաջին անգամ յուզուած էիք, երբ մուտք գործեցիք դպրոց։ Յիշեցիք, թէ ինչպէս առաջին օրը, երբ մտաք դպրոց, որքան օտար զգացիք դուք ձեզ, անշուշտ բաժնուելով ձեր ընտանեկան յարկէն։ Նոյնիսկ փորձեցիք լալով փախչիլ այդ միջավայրէն։ Սակայն, սիրելի աշակերտներ, տարիներու ընթացքին այնքան ընտանի եւ մտերիմ դարձաւ դպրոցին շէնքը, դասարանը, խաղավայրը, ձեր ընկերներու եւ ընկերուհիներու սիրելի երեսները եւ դէմքերը, որ այսօր դուք յուզուած կը զգաք այդ բոլորէն դարձեալ հեռանալու պատճառով։ Սիրելի շրջանաւարտներ, ձեզի տրուած վկայականներու մէջ կարեւոր, ըսենք, բաժին ունին նախ եւ առաջ ձեր ծնողները, որ ձեզի համար դիւրութիւններ ընծայած, ձեզի հետ աշխատած են, որպէսզի դուք ամէնքդ յաջողիք այս վկայականը ստանալ։ Դարձեալ նոյն վկայականներուն մէջ, սիրելի աշակերտներ, մեծ բաժին ունին Անարատ Յղութեան հայ քոյրերն են ու դպրոցին օժանդակ բոլոր մարմինները, որոնք հսկայ, հսկայ կ'ըսեմ, պատասխանատուութիւնը իրենց ուսին առած են, որպէսզի դուք ազգին զաւակներդ հասնիք ուսման շնորհքներուն։ Այս ձեր վկայականներուն մէջ դարձեալ, սիրելի աշակերտներ, անուրանալի բաժին ունին ձեր նուիրեալ ուսուցիչները, որոնք ձեր առջեւ գիտութեան եւ կեանքի գաղտնիքները բացած են, ձեր թերութիւնները ուղղած եւ ձեզի հետ ու ձեզի համար ամէն օր տագնապած։ Հսկայ գործակցութիւն արդիւնքն է, սիրելի աշակերտներ, ձեր այսօրուան շրջանաւարտութիւնը։ Այս ձեր դպրոցական տարիներու ընթացքին, սիրելի աշակերտներ, դուք ամէն օր եւ ստացաք գիտական, ընկերային, պատմական լայն գիտելիքներ։ Ստացաք նաեւ հայեցի կրթութիւն, հաղորդուելով մեր մեծ հայրերու մեզի ժառանգած արժէքներով, մայրենի լեզուով, գրականութեամբ եւ պատմութեամբ, իսկ մանաւանդ անարատ յղութեան հայ քոյրերու վարժարանի մէջ, սիրելի շրջանաւարտներ, դուք ստացաք նաեւ կրօնաբարոյական դաստիարակութիւն, որուն կարիքը այնքան կարեւոր եւ զգալի է մանաւանդ ներկայ դարու ապականութեան մէջ։ Առանց կրօնաբարոյական դաստիարակութեան, սիրելի աշակերտներ, չենք կրնար մենք նոր սերունդի մէջ ազգային ու բարոյական համառ նկարագիր կերտել։ Այս տարի, սիրելի շրջանաւարտներ, Հայկական Ցեղասպանութեան 100-ամեակն է։ 100 տարի առաջ մեր թշնամին փորձեց բնաջնջել հայ ժողովուրդը։ Սակայն այսօր, 100 տարի վերջ, մեր սուրբ նահատակներու հոգիները այսօր կը խայտան ի տես հոգեկան եւ ազգային զարթօնք ապրած մեր ժողովուրդի զաւակներուն, որոնք այսօր դուք ներկայացուցիչներն էք։ Սիրելի շրջանաւարտներ, այս առիթով կ'ուզեմ ձեզ կոչել յարուցեալ հայութեան 100-ամեակի սերունդ, որ ձեր տքնաջան աշխատանքով եւ ուսման ու գիտութեան մարզերուն մէջ արձանագրած յաջողութեամբ լաւագոյն դասը կու տաք մեր թշնամիին, գոչելով. «Մենք չինկանք, այլ կանք, պիտի ըլլանք ու դեռ պիտի շատնանք»։ Թող Աստուած, սիրելի շրջանաւարտներ, օրհնէ ձեզ եւ թող բաց ըլլայ ճամբու մէջ ձեր դռները ձեր առջեւ։ Մեր աղօթքը կը բարձրացնենք առ Աստուած, որպէսզի իր շնորհքները առատապէս պարգեւէ ձեզի եւ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի օրհնութիւնը ըլլայ ձեզի հետ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։